Jadi badaknya gini Kang, dia mesin ada 2000, 2500, 28, 3000. 3000. Semua itu modal knalpot doang, udah powerful. Ini adalah BMW E36 paling sering dipakai sama newbie drifter. Lah, emang kenapa, Ji? Jadi nih mobil murah meriah. Oh. Udah itu modal las gardan sama knalpot doang, udah enak tuh. Terus sumbu rodanya cocok dia buat drifting. Oh, itu. Ditambah lagi mesinnya badak. Badak. Nah, Maksudnya gimana tuh, Ji? Jadi badaknya gini Kang, dia mesin ada 2000, 2500, 28, 3000. 3000. Semua itu modal knalpot doang, udah powerful. Buat yang newbie? Lu dibetot-betot aman sampai 7000 di rev limit kayak begitu. Wah, Tuh dia badaknya Kang. Oh, E36.